Taobh Gráinne agus fáilte seach go dtí Déan. Is me Fear Grinn agus níon díla mine tá Elbheith agus mu duna Péinteáil áine. So Elbheith, cén áir bháil leite? Fear Grinn. Fear Grinn! Ó, bheith sé sin iontach an spríúil agus an éasca. So na rudí tá taispeáil na rins paint na áid, scúbí nuró, cúpla spúnse, beag an isce agus an réile tasú. So an rud atá din tam sa han hain nach churma clúdach bán an éiad na leog ach mo an ládrúnis a tiile bán. So tiile bán a bhasca leis an spúnse. Agus mo an íana bráláid is agus seamach mar sin. So clúd a gachrad sin cínta go an bán bráláid ir freisin. Mar sin. Gáil tiile bhasca agus go seamach. Mar sin. She said a snake. Haar na beola. Mar sin. Agus má rúnin tú de húla, ar mar beglaín haar na súla. Haar na málaí. Mar sin. Sílim go sin sachbán, agus tasamad ar a gcuid eile go. So an chéad chéim eile, ná tastó scúbhín beaghaid, beag an ínisce, agus dá dearug. Agus mu chun circle dearug a chur na leicne. So má chasan tú chuig an tíobh sin, chuir mu circle beaghaidse, mar sin. Agus an rud cinn ar a tíobh eile. Iontach. Mar sin. Beag an ínis láidre. Agus chuir muid beganín na beola freisin. Ans go mé meanga mór an Fear Grinn seo. Agus is éad gáil thar imlína na beola anas go seamach níos mú. Mar sin. Mach tíobh mar seo. Sus. Mar sin. Meanga bra mór. Nis. Mar sin. Agus sin fá scúbín eile ceann mar seo agus measc beag an dubh s chuir muid sin thar na súla. Tú tar seach. Nis má runna tú de thuúla Elbheith? Nis mar sin sa dubh thar na súla mar sin. Agus chuir muid líne beag sus mar seo. Agus má oscain tú de thuúla Elbheith? Chuir muid líne beag sin, mar sin. Agus mu a tíobh eile chumá. So má runna tú de thuúla rís. Mar sin. Áha. Agus líne beag sus mar sin freisin ar a gceann seo. Agus má oscain tú de thuúla rís. Líne beag a sin. Agus chuir muid málaí beag a susaite, ceann le sin. Mar sin. Agus ceann beag ar a tíobh eile freisin. Agus a tíobh eile. Mar sin. Agus a chéad eile ná fá scúbín beag tannaí má tá ceann ad, agus mu chun imlína dubh chuir thimpeall ar na circle. Mar seo. Mus go seas siad amach. Mar sin. Agus ar a tíobh eile freisin. Mar seo. Agus chuir muid beganí thimpeall na lipaí freisin. Mar sin. Agus mar seo. Nis, tá rud amháin fácaí. Agus sinne an hatta na rá. Agus sinne Fear Grinn an éiad mór granar. Iontach. Tá sin bra éasca agus an spríúil. Sin é a cháirte, slán go fólaí.